Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imesfan n Kabyle News Télévision. Aql-aɣ tikkelt nniḍen dagi di temdint n Lpari, deg umkan umi qqaren Trocadéro. Ass-agi kan ẓran belli d ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Yernu ad d-iniɣ ass-agi tameɣra tameggazt akk i tyemmatin n ddunit. Bien sûr, ur ttuɣ ara tamɣart n gma. Ihi ruḥeɣ-d ar dagi, temdint-agi n Lpari, ufruḥ-agi n Trocadéro, bac ad wen-d-xedmeɣ kra n ttṣawer, ncallah d tid ad ken-yeɛǧben. Ad d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen akken ẓran belli ass-agi c'est une journée internationale de la robe kabyle. Ihi tebɛet-iyi-d ihi. Atan ad défiler, ad ruḥen la Tour Eiffel. Un cortège à la Tour Eiffel. Ha-tt-an tezlit-agi lxaṭer n JSK. Ncallah ad trebḥem dagi contre Ɛin Mlila. Tezlit-agi n Maɛtub Lwennas. D lxaṭer les supporters de la JSK en général. Akka wihi, leḥbab. S wakka ken-ǧǧiɣ di lxir lehna, akken ẓran belli ass-agi tameɣra-agi, neɣ la journée internationale de la robe kabyle, ur tettwaxdem ara akken, yani akken yezem lḥal, imi timsulta n Fransa d tin iqerɛen, neɣ yumpicin tameɣra-agi, anda yerna qqar décidin ad ruḥen ad xedmen un cortège vers la Tour Eiffel, atta kan dagi ur tebɛed ara. Malheureusement que, voilà, donc, la police tugi, qqaren c'est interdit. Akka, lɣaci yella aṭas, akka wi ad ken-ǧǧeɣ di lxir lehna, wen-d-iniɣ ar tufat, ncallah ttṣawer ad ken-yeɛǧben. Bqaw ɛla xir.